Assalamu alaikum la famille, j'espère que vous allez bien. Marhaba bikoum معنا في une nouvelle vidéo d'analyse et de pronostic. 27e journée de Ligue 1. Le programme il est assez intéressant. Il y a 10 matchs. On va essayer de faire les meilleurs choix possibles comme d'habitude. Donc خليكم معنا في هذه الفيديو. غيكونوا plus de 10 choix ou 10 pronostics bien analysés comme d'habitude. Donc نبداو le premier match ديالنا. Le premier match FC Lorient contre l'Olympique Lyonnais. Lyon classé 10e, Lorient classé 16e. Lorient بدات كتهرب شويه من la zone rouge. ربحات le dernier match contre Brest 1-0. Pour Lyon, ils ne sont pas en forme. Les deux derniers matchs ما ربحوش. تعادلوا contre Lens وخسروا contre Lille 1-0. Le match هذا il est assez difficile ولكن je vais donner l'avantage l'Olympique Lyonnais. Un petit double chance, code de 1-20 ou total goals moins de 5 buts, code de 1,36. كتبان ليا très logique. كنت غادي نوبتيك بور لو درو نو بيت ساعة لا كود طاحت بزاف. المهم في هاد الماتش هذا كيما شفتو لا ليكتور ديالي دو ماتش جو نو فوا با ليون بيردر هاد لو ماتش هذا. ندوزو لو دوزيام ماتش. لو دوزيام ماتش لونس كونتر بريست. لونس كلاسي 6ème ou Brest classé 12ème. Lens, ils sont en forme. Les 3 derniers matchs, ربحوا 2 matchs. تعادلوا un match contre Lyon اللي كان صعيب. Pour Brest, خسروا le dernier match contre Lorient 1-0 وتعادلوا le match اللي قبل 1-1. C'est un match assez intéressant. Lens لعبة على des places qualificatives pour l'Europe. Brest, milieu de tableau, ما لعباش على grand chose الصراحة. Donc c'est un match que je vois اللي غادي يكون ouvert يكونوا فيه البيوت. Donc on va opter pour le over goals. Alternative goal line over 2. Donc 2 buts ou plus dans le match remboursé, si 2 buts exactement. Nous le troisième match. Le troisième match, Nice contre le PSG. Nice contre le PSG, c'est un match de haut tableau. PSG, Yeloula, classé première, 62 points. Nice, classé troisième, 46 points. À 3 points, le quatrième. Ou à un seul point, le deuxième. Nice reste sur un match nul contre Strasbourg. Un match qui est صعيب. ربحات قبل منه Angers 1-0. Le match c'est un match difficile. PSG لعب un match de Champions League la semaine prochaine contre le Real Madrid. Nice أجبرك تاخد les 3 points باش تزيد avancer في le classement. Donc c'est un match qui sera difficile. PSG ما غاديش اتاكي بزاف. نيس هي تحاول ما تنكسيش بيوت. دونك جو فوا ان ماتش فيرمي ما يكونوش فيه بيوت بزاف. الصراحه ما نبقيتش نعطي لافونتاج للفرقه على الاخرى. دونك كنلعبوا alternative goal line moins de 3,5 buts code de 1,47 كتبان ليا très logique. Douze le quatrième match. Le quatrième match, Saint-Étienne contre Metz. Saint-Étienne contre Metz. Saint-Étienne classé 19e ou Metz classé 18e. Donc c'est un match de la zone rouge. فرق بجوج خاصهم يربحوا باش يخرجوا شويه من هاد لا زون روج. Saint-Étienne les deux derniers matchs ما ربحوش تعادلوا وخسروا contre PSG 3-1. Metz تعادلوا 2 matchs contre Nantes ou contre Lille. Donc كيما قلت لكم c'est un match اللي ربح فيه يقد يخرج من هاد لا زون روج. المهم انا جو في دوني لافونتاج لسانت-إتيان. Saint-Étienne n'ont plus le droit à l'erreur. Saint-Étienne c'est une grande équipe في فرنسا. à domicile je les vois pas perdre. هاد الماتش هذا مهم بزاف بالنسبه لسانت-إتيان. دونك نلعبوا Saint-Étienne درو نو بيت كود دو 1,33 كتبان ليا très logique. Saint-Étienne gagne rembourser ses matchs nuls. ندوزو لو 5e match. Le 5e match Bordeaux contre 3. Bordeaux contre 3 هذا c'est un match ديال le bas de classement. Bordeaux dernière au 3 17e. بلو ميم نومبر دو بوان يعني غير الجول افيراج اللي لعب اون فافور ديال 3. هذا الماتش هذا بوردو حتى هي لا ميم شوز انا بلو لو دوا ليغور. تعادلوا لي دو ديرني ماتش كونتر كليرمون و كونتر موناكو. المهم ما خسروش. الا ربحوا حتى هما يبداو اسبيريو يخرجوا شويه من لا زون روج. دونك جو دوني لافونتاج لبوردو واخا سي لا بير ديفونس ديال لا ليغ 1. جو دوني واحد الاندر. المهم دوب شونس ديال Bordeaux, je les vois vraiment pas perdre à domicile. Au moins de 6 buts dans le match. Code de 1,40 كتبان ليا très logique. 3 راكم عارفين ديما كنقول لكم فرقة ناقصة ما كتعجبنيش بزاف. Le 6e match, Nantes contre Montpellier. Nantes contre Montpellier. Nantes classé 7e ou Montpellier classé 11e. Nantes يلاه كاليفيو لا فينال ديال لا كوب قصاو موناكو. Les 3 derniers matchs, 2 victoires, un match nul. Pour Montpellier, ils ne sont pas au top de leur forme. Sur les 5 derniers matchs, ils ont 2 matchs, ou 3 matchs. Le dernier match sera contre Rennes à domicile 4-2. هذا الماتش هذا صراحة جو فوا ان ماتش اللي يكون اوفير. واخا نونت ديفونسيفمون با مال عليها ولكن جو فوا ان ماتش اوفير. جو فوا بيان لي دو زيكيب ماركي. دونك نلعبو هاد الاوفر 1,5 2 يعني 2 buts ou plus dans le match. كود دو 1,42 كتبان ليا لا كود elle est très intéressante. Nous le 7e match. Le 7e match, Reims contre Strasbourg. Même chose, même analyse, même logique.
Strasbourg, deuxième meilleure attaque de Ligue 1, comme d'habitude. Reims, défensivement, ils ne sont pas en top du top. Tu as encaissé pas mal de buts. Tu as marqué. Strasbourg وخسرت الداني ماتش ديالها 0-0 ولكن كان ان ماتش تري ديفيسيل كونتر نيس اللي كانت تلعب عليها اون بلاص كاليفيكاتيف بور لوروب. دونك هذا الماتش هذا جو بيان ان ماتش اوفير يكونوا فيه بيوش نلعبوا لو ميم شوا اللي عطانا في لو ماتش ديال نونت اوفر 1.52 كود دو 1.47 كتبان ليا تري لوجيك. ندوزو لو ويتيام ماتش. لو ويتيام ماتش غين كونتر اونجي. غين كلاسي 4 اونجي كلاسي 14 اونجي غاد سور 5 ماتش دافيلي كتخسرهم عندهم 29 بوان بعد شويه على لا زون روج. غين لعبه اون بلاص كاليفيكاتيف بور لوروب كيما كتشوفوا il reste sur 2 matchs de victoire. ربحوا مونبولي وربحوا 3. C'est une équipe assez intéressante à domicile. Je ne vois pas vibrer contre une équipe de Angers اللي ناقصين بزاف. دونك نلعبوا غين résultat final كود 1.40 كتبان ليا très logique. Nous le 9e match. Le 9e match, Lille contre Clermont. Lille classé 8e, Clermont classé 15e. C'est un match du milieu de tableau. Lille باقا تقد تاسبيري دي بلاص كاليفيكاتيف بور لوروبا ليغ ولكن صعيبه بزاف. عندها 39 بوان لي 3 ديني ماتش 2 فيكتوار 1 ماتش نول دونك اون فورم اسي انتريسونت. بور كليرمون لي دو ديني ماتش هي ما خسرتهمش ربحات مارسي وتعادلات كونتر بوردو. دونك سي سون دو زيكيب اللي في لي داني ماتش بينوا على انهم سون با مال. لو ماتش يقد يكون اوفير انا غادي نعطي ان بتيت افونتاج لليل. دونك غادي نلعبو دوبل شونس ليل او ماتش نول او بلوس دو ان بوت كود دو 1.53 كتبان ليا لوجيك في هاد الماتش هذا. وندوزو لو ديزيام ماتش. لو ديزيام ماتش مارسي كونتر موناكو لون دي زافيش ديال هاد لو ويكاند هذا. سي ان ماتش بين لو دوزيام دو كلاسمون او لو نوفيام. موناكو ils ne sont pas en forme. Les 3 derniers matchs ما ربحو حتى شي ماتش وعاد تقصاو من لا كوب. مارسي حتى هي نيست با اون توب دو لور فورم. خسروا ا دوميسيل كونتر كليرمون 2-0 وتعادلوا داني ماتش كونتر 3 1-1 اللي ناقصه بزاف قدات ديكروشي 1 بوان كونتر مارسي اللي هي دوزيام كلاسمون. مارسي كما كتشوفوا ولات على بعد 1 بوان من نيس و 4 بوان من غين. دونك انا بلو دوا ليغور. اي ماتش دابا زكلاتو تقد تمشي لهاديك لا دوزيام بلاص. سي ان ماتش تري ديفيسيل. موناكو حتى هي ما تبغيش تخسر واخا ils ne sont pas en forme. C'est un match très difficile بين deux équipes qui ne sont pas en forme ولكن انا جو في دوني لافونتاج à l'équipe à domicile اللي غادا تلعب بالجمهور ديالها. مارسي كوت 1.33 ou bien sûr un match ouvert اللي يكونوا فيه لي كورنر plus de 5 corners كوت 1.42. Donc voilà les 10 choix ديالنا في هاد لي 10 matchs. Lyon double chance et moins de 5 buts. Lens Brest plus de 2 buts remboursés 6 buts exactement. PSG Nice moins de 3.5 buts. Saint-Etienne gagne remboursé 6 matchs nuls. Double chance Bordeaux et moins de 6 buts. Nantes 2 buts ou plus dans le match. Reims Strasbourg 2 buts ou plus dans le match. Rennes gagnant. Double chance Lille et plus de 1 but. Ou double chance Marseille plus de 5 corners. هادو هما لي 10 choix ديالنا. Ce n'est pas un ticket, ce n'est pas un combiné, ce sont des choix, ce sont des pronostics. شوفوا l'analyse اللي عجبتكم. شوفوا لي choix اللي بانكم لي بلو فيابل. عاد كومبينيو 2 ولا 3 choix ماكسيموم باش تكونوا سور انكم غادي تربحوا 100%. دونك هادي هي لا سيليكسيون ديالنا ديال هاد لي 10 ماتش دو ليغ 1. جيسبر ان طو دو ريوسيت كي ديباسera 80% وفرصانا.